Ali nuti ndapuzisea pakatimbe nyimbo. Galuyo mwandani. Galuyo mwandani. Mkazi wokondedwa ndi mwamuna wake anthu amadana naye. Amadana naye. Anamujesa mankhwala chifukwa chake amampangira zonse zija. Chifukwa chake amamukonda chonchija. Tisiyeni tikondedwe. Tisiyeni tikondedwe. Musadabwe ziyi. Inesopo ndituluka sana nduzi. Yena mwana kuno mudi chubwi. Inu munalekeza pali ku skulu kumeneko? Ine skulu napitirira mpaka na ku Queens. Uyiyoyi. Ai mukule. Nditu pa Queens. Pa Queens? Pa Queens. Inu munapitako? Bwino mpaka na alongwanga ananifusa. Ali nati mwene munapenga nati ndikapenge banje ndili nalo. Ine ndikapenge banje ndili nalo. Baba. Zikapenga. Amari inu munapenga? Napenga ine. Chifukwa? Kupenga chifukwa chakuti. Koma baba inu ndi amisalabu ino. Ya ine nakupenga. Ati ndaliso sitilengeza. Waine ndizikuonesa na kaliru. Ala, uli chubwi. Ubwino wakaliyesa makhandika mbiri konyasa kena kake. Oyamba ndine. Kulimisa mari munari kuila. Nangabonye mukona bema stere satu. Maika mamimi abo. Chimuru chako. Wakugulira chakudya sana nene chimene wakugulira chakudya si m'bale wako sunagwire ntchito kwawo upempherere unene zikomo Ambuye chifukwa cha chakudya ichi mumudalitse uyuyu ndi mudyera koma sindikumufuna. Auntie Nelly. Yes. Kuziphoda mama ono mupita kuti? Kuma interview ajana mene? Au doctor. Mpaka za doctor ndino nomwe? Yes. Sumamve. Anzatu masogole. Chifukwa sitikwatirani nkhope. Sitikwatirani sitepe ya muntu. Sitikwatirani siketi yake. Timakwatirana ni mtima wake. Ukakhala mtima wake woipa olo siketi yo imugwire bwanji banja limata. Ukakhala mtima wake woipa olo wivi mukhale bwanji banja limata. Akakhala mtima wake woipa olo atamaendanga bansi yayo ukwatumata. Muzola yani mama. Juze ni na veso nizonega bo. Kuti chubwi. Nangona kabwino tsukuli modza kuma mexanga nyonyo it's been a minute masuku sasa my uncle it's been a minute banje chabuna mvule wig tone ngara nene it's been a minute